Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah bini ndeq bejawab, ape ye kodeq uni nyenganduh. Kelebihan isin buke pade niki. Sekediq jaq isin buke, laguq ye macem lueq. Kolek sekediq, nasi sekediq, pesoq sekediq, sop sekediq. Ngone-ngone seputun sekop. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahabatihi ahlil huda wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Yang saya hormati segenap pengurus masjid, Masjid Nurul Ihsan Tandap, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah laki, jamaah bini, tokoh pemuda, tokoh pemudi, dan yang saya banggakan, tim Safari Ramadan Tahassus Ad-Dini Nurul Ulum Mertaq Tombok, singkatnya muslimin muslimat, hafizakumullah wa rahimakumullah. Alhamdulillah, saya mengajak kita semua untuk sama-sama melafazkan kalimat hamdalah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih tekican kesehatan, kesempatan, hidayah dan inayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga semangkinan eleq malam niki, eleq taoq saq mulie niki, tiang pelungguh sami tekican bedait, tekican silaturahim isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki termasuk salah satu saq teperintahan tiang pelungguh sami isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adit sambung yang namanya silaturahim. Tebalaq atau tesiliq niki yaq petoq silaturahim. Bahkan kesebutan niki eleq sopoq riwayat, salah satu kelompok saq ndeq temaafan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq bulan suci Ramadan niki adalah dengan-dengan saq putusan tali silaturahim. Dengan-dengan saq ndeq bekewaqan. Ndeqn bekewaqan niki ndeqn bedoe alasan. Ndeqn bedoe alasan saq tekenaan isiq agame tiang pelungguh sami, yakni agama Islam. Oleh sebab niki, tiang pelungguh sami sampun oneq tesebutan niki, lamun dengan ndeq bekewaqan niki bedoen oat, bedoen amalan, saq yan amalan adin saq bekewaqan. Napi amalan niki? Adin napi? Adin saling lepasan salam. Adin saling lepasan salam. Ala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Sopoq amalan, seandainya pade amalan, niscaya yang pade saling kangen. Napi amalan niki? Afsyus salam bainakum, yakni saling menebarkan salam di antara kalian. Niki salah satu oat, niki salah satu ilaj, niki salah satu resep eleq Nabi, aden saq tiang pelungguh sami saling kangen. Oleh sebab niki, alhamdulillah, eleq oneq niki elit saling lepasan salam dengan tujuan niki adalah adit saq saling kangen tiang pelungguh sami, dan mudah-mudahan saling kangen tiang pelungguh sami niki nenten eleq dunie doang, laguq yan besambung sampe jelo kiamat. Sehingga tiang pelungguh sami niki termasuk dengan-dengan saq saling kangen, dengan-dengan saq saling tunah, niki adalah li ajlillah, semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, sholawat salam silaq yat haturan jok junjungan tiang pelungguh sami, Nabin tiang pelungguh sami, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya, dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa barik wa sallim. Mudah-mudahan dengan sebab sholawat salam niki, tiang pelungguh sami mendapatkan syafaat lemaq eleq jelo kiamat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah bini, tedoeang ndeq uning kene amin, atau ndeq dengah uning kene amin. Wah kene amin, jamaah bini? Jamaah bini, ye bedengah apa ye bedengah? Ye nganggut saq paham atau nganggut saq ngandut? Ndeq ton bede nganggut paham dait nganggut saq ngandut. Inggih. Jamaah laki endah niki, ndeq dengah uning kene amin saq eleq duah niki. Sengaq saq jaoq taoq niki ampun ndeq dengah. Lamun deke ja insyaallah mut dengahan. Lamun saq kene amin. Lamun saq ndeq kene amin, jati ndeq dengahan. Inggih jamaah laki, jamaah bini, hafizakumullah. Sholawat niki tesebutan isiq ulama, salah satu kelebihan sholawat niki tebandingan kance amal ibadah saq lainan, bahwasanya sholawat niki langsung tiang pelungguh sami tecontohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan amal ibadah saq lainan niki tecontohan isiq Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mbe langat naon niki? Ayat yang menyatakan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Jadi, eleq ayat niki jelas, sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya bersolawat kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Setelah tecontohan isiq Allah dait malaikat, ye ampun tiang pelungguh sami temanikan lueq-lueq entat besolawat, lueq-lueq entat ucap salam jok Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niki keistimewaan solawat. Napi endah keistimewaan solawat niki? Keistimewaan bebasen ulama, bace solawat niki adalah amalan saq pastin yaq teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesebutan isiq ulama, "Adimis sholata 'alan nabiyyi Muhammadi, faqabuluha hatman bi ghairi taraddudi, a'maluna bainal qabuli wa raddiha, illa sholata 'alan nabiyyi Muhammadi." Tetepan pade besolawat tipaq Nabi Muhammad. Kembeqn? Faqabuluha hatman bi ghairi taraddudi. Sengaqan penerimaan solawat tiang pelungguh sami niki hatman. Hatman niki kenen wajib. Tanpa keraguan sedikit pun. Jadi, yat yakin tiang pelungguh sami entan solawat niki pastin yaq tecatet sebagai amal ibadah tiang pelungguh sami. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Sedangkan amal ibadah tiang pelungguh sami bainal qabuli wa raddiha, ada kalanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada kalanya amalan tiang pelungguh sami niki tetolak isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa sholata ala Nabi Muhammadi. Kecuali sholawat niki ndeqn gemes yaq tetolak. Pastin yaq teterima. Yang namanya sholawat. Ye ampun bebase Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, beliau mewasiatkan jok tiang pelungguh sami, adeq saq tetepan besolawat. Bahkan beliau mengatakan, dendeq mbai yaq tedem kecuali dalam keadaan biwih tiang pelungguh sami niki sambil besolawat tipaq Nabi Muhammad. Sengaq yaq enget maupun ndeq enget entan besolawat niki pastin yaq teterima. Pastin yaq teterima. Bahkan tesebutan oleh kitab Al-Fawaidul Muhtarah niki, bahkan walaupun niat niki aden tetajum isiq calon mentoaan niki tetep teterima niki. Misal saq bajang-bajang niki solah unin besolawat, aden saq tetajum isiq calon mentoaan, tetep niki teterima yang namanya solawat. Niki siq kelebihan yang namanya solawat. Ya ampun bajang-bajang niki bale unik kenen. Sambil emboye bal niki tegal tasbih besolawat. 2 jam emboye bal niki mu ande caq sambil dia besolawat niki, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina. Niki masih yang teterima solawat tiang pelungguh sami. Apalagi tiaq khususan. Apalagi tiaq khususan ya besolawat jok Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oleh sebab niki tiang sampean niki amalan saq sanget modok niki. Pas tedem niki, lamun tiang niki tegal tasbih muk lelet neleq imek niki. Muk lelet neleq imek, inggas bace doe tedem dan sebagainya, niki muk isiq ini siq solawat sebagaimana saq tesampean isiq Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Ngoneq-ngoneq saq besolawat niki ndeq taon ndiq tedem. Ai taon ndiq tedem lah singan. Ndeq tuah dait dengan taon ndiq tedem. Lamun tedem niki jan ndeq taon ndiq. Akan bae anuq tedem. Inggih. Jadi tiang pelungguh sami sampit meleng niki masih tasbih niki eleq imet. Napi kelebihan tasbih niki tetep tiang pelungguh sami tegal? Tesebutan masih niki eleq kitab Al-Fawaidul Muhtarah, sopoq ulama niki bedait mimpi atau bedait kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eleq dalem mimpi niki nunas njuk Nabi, ngendeng njuk Nabi. Napi mun ngendeng? "Ya Rasulullah, tunas amalan saq ndeq muah sampean juk dengan lain. Tunas amalan saq ndeq muah sampean juk dengan lain." Sehingga telu tebeng amalan niki siq Nabi saq ndeq uah sampean juk dengan lain, laguq mangkin niki yat sampean sekeq. Dengan jemaah niki sampun ngandut niki. Tiang doang niki uah ngandut sebenar. Laguq untung niki kupi dateng. Untung dateng kupi. Napi amalan saq sampean isiq Nabi niki? Salah satunya adalah sai-sai saq demak tasbih dengan niat zikir juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dengan niki yang tercatat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai dengan saq enget juk Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pengingatan saq lueq. Niki lamun demak tasbih, niaten, napi niaten? Ye sin yaq zikir juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dzakara biha am lam yadzkur biha. Baik mun kadun zikir isiq dengan niki atau ndeqen kadun. Pokokn saq uah tegelan dengan niat yan zikir juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kadun zikir atau ndeqen kadun zikir, tetep yaq tecatet sebagai dengan saq enget juk Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan enget saq lueq. Sesuai dengan napi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Eh, dengan-dengan saq beriman, ingetlah side jok Allah dengan pengingatan saq lueq. Ndeq jaq genem napi la ilaha illallah, la ilaha illallah niki, tegal tasbih niki sudah tercatat sebagai dengan saq inget jok Allah dengan pengingatan saq lueq. Bahkan bebasen Abah Sekumpul. Abah Sekumpul niki Kalimantan Selatan. Beliau niki terkenal wali beleq, wali beleq belaq. Lamun haul niki 3-4 kilo elen tesetop mobil niki sin ndeq semaiq. 3-4 kilo elen tesetop mobil, eleq kiri kanan, timuq barat, lauq daye. Niki lamun haul Guru Sekumpul. Dan alhamdulillah tahun 2015 niki alhamdulillah sempat ziarah jok niki. Basen Guru Sekumpul, walaupun kantongan tasbih niki. Nah, niki. Kembe kemodo ken malik amalan niki, at kantong tasbih niki, tetep at niki ya tersebut sebagai dengan saq zikir jok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pengingatan saq lueq. Misal sopoq niki dengan niki, niki kan saq tesampean isiq Nabi dalam mimpi. Napi hukuman mimpi niki? Jadi mimpi niki tesebutan isiq Nabi, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani." Sai-sai saq bedait kance kaku eleq dalam mimpi, maka dengan niki tetu-tetuan bedait kance kaku, basen Nabi. "Fa inna syaitana lam yatasyabbah bi," au kama qal. Sengaq setan niki ndeqn tao yaq ubah diin maraq Nabi, ndeqn tao yaq begelut setan niki, "Aku ni Nabi," ndeqn tao. Niki ndeqn tao. Niki adalah tiang pelungguh sami tecerita isiq Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sehingga tiang sampean jok jamaah-jamaah niki, lamun yaq sadu silaq amalan, lamun ndeq sadu jaq dendeq amalan. Gaq mun sadu no iklan saq eleq TV-TV no, oleh kena. Gaq mun sadu iklan saq eleq TV-TV no. Sekalin besabun langsung puteq muen. Tiang niki wah 30 taun besabun masih doang bereng niki. Ndeq tiniq puteq. Inggih. Lamun dengan saq ndeq sadu kaul ulama, enggaq mun sadu niki iklan saq eleq TV. Jadi niki amalan saq, napi amalan saq modok, amalan saq modok dait insyaallah pokok mele niki taot amalan selapuq. Laguq lamun ndeq mele niki jaq den bau tekuit-kuit dengan saq ndeq mele. Lamun dengan saq mele niki sesulit apapun niki mun napi mun gawean lamun dengan saq mele. Contoh misal bajang-bajang niki lalu taek Gunung Rinjani niki. Pire ribu meter niki ketinggang jok atas, niki bau isin sampai puncakan niki kembeqen. Padahal perjalanan niki sangat, sangat melelahkan. Sangat melelahkan, dait butuh napi, butuh kemauan yang besar. Laguq iniqin sampai jok niki kembeqen, sengaqan saq mele. Laguq pegawean saq modok lamun ndeq mele niki ye sulit. Nah, pegawean modok lamun ndeq mele niki ye sulit. Oleh sebab niki, tiang niki betenaq niki, betenaq jok diq mesaq juluq sesuai yang disampaikan oleh mukodimah anoneq niki, eleq napi, kata pengantar eleq rombongan niki, bahwasanya tujuan dateng niki adalah yat lete engetan diq juluq, ye amput yaq saling engetan. Jadi niki tiang sampean niki adeq saq tetep enget niki kene, adeq saq tetep enget, adeq saq tetep amalan. Jadi niki kelebihan-kelebihan niki, tunahan niki yaq ndeq tamalan isiq tiang pelungguh sami. Bahkan tiang pelungguh sami lamun tulak jok sejarah umat Islam, lapas azan niki doang, lapas azan niki doang asal adalah mimpi. Lapas azan niki doang asal adalah mimpi. Oleh sebab niki Nabi bebase bahwasanya kenabian niki ada 46 bagian. Selapuq bagian niki wah telang, kecuali saq masih mendot niki sekeq. Mbe saq masih mendot? Ar-ru'yas sholihah, mimpi saq solah. Mimpi saq solah niki ye masih bagian daripada kenabian. Sampai-sampai niki napi lapas azan niki doang asal adalah mimpi. Jadi pada waktu itu ketika Nabi hijrah ke Madinah, Nabi mengumpulkan sahabat, nunasan, juluq mai sahabat. Kembe entat yaq kumpulan dengan-dengan niki aden saq kumpul solat eleq masjid. Sebagian bebase yaq penyalaq api. Laguq base Nabi, lamun yaq penyalaq api dengan saq tedem ndeqn tao engat api. Sebagian malik yaq petaeq tande, yaq petaeq gendire. Dengan saq leq dalem bale ndeqn tao engat gendire leq duah. Sebagian menojaq yaq pantok lonceng. Nabi ndeqn setuju sengaq itu menyerupai Yahudi. Oh, lamun menojaq yaq tiup trompet. Nabi ndeqn setuju karena itu napi menyerupai Nasrani. Ndeqn setuju Nabi. Sehingga ada usulan sahabat, mbe ya Rasulullah, lamun pinaq tim. Pinaq tim, niki tujuan tim niki nanti tugasnya lamun tame waktu solat niki, ye ngelining tiap bale untuk memberitahukan bahwa waktu solat sudah tiba. Sehingga inilah yang disetujui oleh Nabi. Ye tersetujuan isiq Nabi tim niki. Sehingga salah satu tim saq ketunjuk isiq Nabi niki, kenyeken yaq napi, kenyeken saq tukul-tukul niki muq ketedeman. Ketedeman sopoq tim niki, kenyeken saq tedem niki, ye taon tedatangi isiq sopoq malaikat pade datangi niki. Pokon ye puteq, sopoq dengan mame niki datangin, napi unin tedatangi, "Eh, side, melem tajah unim yaq empuh dengan solat." Sehingga sahabat niki nggih tetep mele. Sehingga tajahanlah lapas azan saq biase tiang pelungguh sami dengah niki. Sehingga demen meleng sahabat niki pelain juk Nabi. "Ya Rasulullah, meni-meni no impi." Napi jawaban Nabi? "Oh, lamun menojaq, ajah aleh Bilal, lakin Bilal fa innahu anda sautan minka." Ajah Bilal tie lapas tie. Sengaqan Bilal no lebih solahan unin, dait lebih beleqan unin Bilal ketimbang side. Sehingga lalon ajah Bilal lapas niki, sehingga demen tame waktu solat, Bilal niki taek juk atas masjid, menahan masjid, niki ye taon azan Bilal. Ye taon azan. Demen dengah azan niki siq Sayyidina Umar langsungan pelai juk Nabi. "Ya Rasulullah, aku masih wah dengah lapas ni leq dalem mimpi. Aku masih wah dengah lapas niki leq dalem mimpi," basen Sayyidina Umar. Sehingga lapas azan saq hasil mimpi sahabat niki, ye mut kadu isiq tiang pelungguh sami sampai mangkin niki. Jadi, mimpi solehah niki memiliki napi, memiliki andil atau memiliki makna yang besar di dalam kehidupan tiang pelungguh sami. Bahkan di dalam Al-Quran niki banyak tentang napi, nabi-nabi yang terdahulu niki mereka mendapatkan wahyu atau mereka mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala niki melalui mimpi. Salah satunya Nabi Ibrahim kenyeken saq temanikan sembelih Nabi Ismail isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki melalui mimpi. Begitu juga Sayyidah Maryam niki kenyeken Nabi Yahya niki kenyeken saq tican bije niki juga melalui mimpi. Jadi, tiang pelungguh sami niki saq semangkinan niki, silaturahim dan sebagainya niki mudah-mudahan tercatat sebagai amal ibadah tiang pelungguh sami di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan merentat tekumpulan eleq malem niki, ye entat tekumpulan lemaq kance Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan tali silaturahim tiang pelungguh sami niki nenten eleq dunie doang, laguq mudah-mudahan sampai yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi, hanya ini yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan napi saq tiang sampean niki bermanfaat bagi tiang pribadi dan pelungguh sami, dan menjadikan tiang pelungguh sami minalladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. "Ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik." Napi saq kenaq-kenaq niki dateng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun saq salaq, saq khilaf, saq keliru niki dateng leq dewek pribadi. Oleh sebab niki tiang mengucapkan ampure agung-agung sinampure jok pelungguh sami. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.